بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Ahkam. Ini kitab pada menyatakan segala hukum-hukum, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, hukum ini. Wa bihi ilaihi, babu dzikril qudat. Ini bab menyebutakan tentang qadi, jaksa. Mun negara kan jaksa, kalau kampung, negara agama yaitu qadi. Qadil qudat tu jaksa agung kalau pemerintah. Wa bihi ilaihi qala hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah qala hadatsana Mu'alla ibnu Mansurin an Abdillah ibni Ja'farin an Utsman ibni Muhammadin anil Maqburi an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda Nabi, "Man ju'ila qadiyan bainan nas," barang siapa dijadikan qadi antara manusia, faqad dzubiha bi ghairi sikkinin, maka sungguh disumbalih tanpa pisau. Disumbalih kada balading, artinya mun diangkat urang jadi qadi, mbah kaputusan segala macam catuk palu, nah. Apalagi jadi anu KPK begini, ini berat tugasnya. Wa bihi qala hadatsana Ali bin Muhammadin wa Muhammad bin Ismail qala hadatsana Waqi' hadatsana Israil an Abdil A'la an Bilalin an Bilal ibn Abi Musa an Anas bin Malikin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sa'alal qudata wukila ila nafsihi." Barang siapa meminta akan jadi qadi, wukila ila nafsihi, niscaya diserahkan kepada dirinya. Urusan sorong aja berataan. Wa man jubira alaihi, barang siapa jubira, dipaksa atasnya, nazala ilaihi malakun fasaddadahu, maka akan turun kepadanya oleh malaikat, fasaddadahu, maka membenarkan akan dia. Hanya inya ditunjuk urang jua, padahal inya kada handak jua, kada baambisi. Nah, bahari nang milih jadi qadi ni harus nang alim, bujur-bujur alim. Nah, ya nang di Martapura, Kabupaten Banjar, bedua aja nang kawa, nang pantas kawa diulah, Guru Husin Qadri lawan Guru Bangil. Nah, bedua. Nah, karena bedua lalu fardu kifayah. Nah, itu, Guru Bangilnya pindah ke Bangil sidin. Nah, imbahnya pindah ke Bangil, lalu fardu ainnya Guru Husin Qadri jadi menjadi qadi. Nah, Guru Husin Qadri menjadi qadi tu. Itu pun imbahnya sudah jadi, beluman sampai habis bujur-bujur, sidin handak banar ampih sudah. Situ kamari minta doakan supaya jangan lagi. Nah, dulu nang terlibat di Depak itu urang nang alim-aliman, lihat di gambar situ, Arwah Hamzah dalam pagar, Guru Abdurrahman Ismail, nah, terlibat semuanya di situ, hanya. Nah, nang di Tunggul Irang Guru Ahmad Zaini, nah, kuitan Guru Rasad, Guru Ibad, nah, itu nang memegang. Wahini kada tahu lagi ya sudah. Mbah, ya, betetal ja pang muka. Baik mun Kiai Haji Busiah kambing hirang. Fasaddadahu bi ghairi sikkinin. Nah, wahini lain lagi. Mbah, dari segi agama kada lagi pang anunya sudah. Ya, Kementerian Agama tu pang sudah. Napa nang urusan keagamaan, Kementerian Agama urusannya. Lalu pengadilannya ada pengadilan agama, ada pengadilan negeri. Pengadilan agama ya maurusi urang sarak, urang bulikan, urang nang macam-macam situ. Ya, handak mahadang nang banyak lalu di situ hadangnya. Wa bihi qala hadatsana Ali bin Muhammadin qala hadatsana Ya'la wa Abu Muawiyah anil A'mash an Amr bin Murrah an Abil Bakhtari an Ali qala ba'atsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Yaman. Mautusakan daku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri Yaman. Faqultu, maka kata, "Ya Rasulullah, tab'atsuni wa ana syabbun." Pian kirim ulun lah ke sana, sedangkan ulun masih anum lagi. Nah, masih muda, Sayyidina Ali nih. Aqdi bainahum, yang aku akan memutus antara mereka itu. Wala adri mal qada'u. Dan ulun kada tahu, jar Sayyidina Ali, napa nang maksud qada tadi. Qala, berkata rawi, fadaraba biyadihi fi sadri. Fadaraba, maka mamusut Rasulullah, kadanya menapak pang kesakitan. Fadaraba biyadihi, maka mamusut Rasulullah, biyadihi, dengan tangannya yang mulia, fi sadri, di dadaku. Nah, pusut Nabi dada Sayyidina Ali. Masuk ke ilmunya lewat tangan semuanya. Summa qala, kemudian Nabi membaca doa, Allahummahdi qalbahu, ya Allah, beri petunjuk hatinya, wa sabbit lisanahu, tatapakan lidahnya. Artinya, ya kah bulih, tatap bulih, kada nang bulih, mbah itu ada nang menghujat, goyah, nah kada. Hanya kada ada kamantapan. Qala, berkata Ali, fama syakaktu ba'du, maka tidak ada ragu-ragu aku sesudahnya, fi qadai bainasnaini, pada menghukumkan antara dua orang. Nah, limbahnya kada ada keraguan lagi, nyaman banar zaman Rasulullah. Nah, handak ini, handak ini. Nah, bahkan jadi guru, kada, mun ada peguruan lapor, bisa dipusut sidin dada, bisa jua nih asal lakian aja. Mun binian kada kawa, anu, bisa lepas dadanya dipusut. Babut taghliz fil haifi war risywah. Ini bab at-taghliz, ancaman keras, fil haifi, pada haif. Nah, napa haif nih? Hanya mengambil sedikit demi sedikit. Nah, kena buka celengan ada ratusan terabang, nah diterusakannya ke kantong, nah itu haif kan ya. Nah, anu curang dihitung jadi timbul kurangnya aja, sakabat jar sejuta, mbah diteliti bisa sembilan aja atau delapan aja. Munnya duit habang dah, munnya duit nang hijau sembilan setengah aja, 10 kabat nang kaya ini, iya am setengah jut dapatnya. Nah, itu haifnya. War risywah, dan risywah, risywah ini tapalan. Nah, tapal betapal supaya sangkut, supaya jadi tapal betapal. Tapi lamunnya bacalon, bulah anu, bulah anu, maksudnya munnya kada itu orang kada mendukung. Itu kada termasuk risywah nih, jar arwah Guru Rasad lah itu. Mbah bacalon anggota DPR tah. Nah, pertemuan kampung sini, nah bari duit tah, ala 500 gasan makanan minumannya. Nah, risywah jua nang ini, lain jar sidin. Nah, atau nang maurusakan surat menyuratnya ke kantor ini, kantor ini, mun saurang kada bisa kan, nah paksa main duit terus ini. Itu kada termasuk risywah nih. Ini sudah nang aturan gugur, lantaran masuk Soekarno Hatta setengah bakul. Nah, sukses. Nah, iya itu risywah namanya nih. Bayar kada? Setengah bakul risywah, bakulnya guna banar pulang kada nang bakul Barbie tuh. Ini kan halus ya. Wa bihi qala hadatsana Abu Bakr bin Khalladin Al-Bahili. Qala hadatsana Yahya bin Sa'id Al-Qattan, hadatsana Mujalidun an Amirin an Masruqin an Abdillah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min hakimin, tidak ada daripada seorang hakim, yahkumu bainan nas, yang akan menghukumkan antara manusia, illa jaa yaumal qiyamah, melainkan datang ia pada hari kiamat nanti, wa malakun akhidun biqafahu, dan seorang malaikat akhidun, mangacak di buri tundunnya, pingkuti malaikat ini. Summa yarfa'u ra'sahu ila sama, kemudian mengangkat akan kepalanya ke langit, hanya cengang ke atas, karena kepala dicabut bawa ke langit kada, hanya cengang ke atas. Fa in qala, maka jika mengata ia, alqihi, lemparkan akan dia. Alqihi, lemparkan dia. Alqahu fi mahwatin arba'ina kharifan. Niscaya melontarkan akan dia fi mahwatin, pada tempat jatuhnya, selama 40 tahun hanya sampai ke dasar. Jadi diangkat, nah, ini dasar diangkat kepalanya, nah, di kepala dijujut oleh malaikat, bawa ke langit, hampas dia gugurakan. Nah, ini 40 tahun hanya sampai, nah, separuh umur. Ini lamun 80 umur, separuh umur. Nah, ada jua 40 aja mati. Nah, ya dah. Kecepatan mana jua ini pulang. Cuma kada kawa pang karena sudah ketentuan sidin. Biar ditambah jua kadang-kadang menyandang hidupnya ini nang berat, kada gampangan. Nah, anu, hidup lawan umur tambahan. Nah, malam nisfu minta panjang umur dalam taat ibadat. Nah, itu bisa hitungannya berpanjang atau isinya lebih panjang daripada urang nang panjang umur. Zaman Nabi bahari ratusan, 200, 500 umur, kan panjang hitungannya. Umat Nabi Muhammad 70, 60, iya sudah. Tapi dibanding amaliah, nah, labih pada orang-orang bahari. Mbah, misalnya aja dalam hadis, idkhalus surur fi qalbil mu'min khairun min ibadati sittina sanah. Nah, menghibur hati orang yang beriman ini lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Nah, kan 60 tahun sudah. Hanya menghibur urang mana aja, dengan sebab sorong urang terhibur. Bakasnya ungut-ungut di rumah, utang kada kawa bayar. Bini bamamai, ya jua ta, anak ajunan. Sakit hati. Tulak kai guru dihibur, pahala 60 tahun dapat sidin. Berapa ikung nang terhibur, berapa kali 60, berarti mun maitibar amal, umat Nabi Muhammad ini panjang pada Nabi bahari umur. Ini maitibar amal. Ini semunyaan ikraman lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. وبه قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا محمد بن بلال عن عمران القطان عن حسين يعني ابن عمران عن أبي إسحاق الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, bersabda Rasulullah sallam, إن الله مع القاضي ما لم يجر. Sungguhnya Allah bersama qadi. Urang jadi qadi, Allah Ta'ala mendamping. Tapi ما لم يجر, selama kada zalim, iya. Munnya zalim, Tuhan kada gaduhi lagi jua. Bah, duit urang, duit sorong. Ini kaya ini nang alih ta, duit urang, duit sorong ini. Mun nang urang nang kuat bujur-bujur, jangan nang cagar maunai, mamakai, maambil, mahurupi ja duit sorong, kada hakun. فإذا جار, maka bila zalim ia, وكله إلى نفسه, Allah serahkan akan dia إلى نفسه, kepada dirinya, ya nang urusan, nang sorong ja urusan lah. Nah, pusing kapala wahini jar. Nah, ya. وبه قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع حدثنا ابن أبي ذئب عن خاله, daripada khal. Khal ini marina laki-laki dangsanak mama. الحارث بن عبد الرحمن عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعنة الله على الراشي والمرتشي. Allah mengutuk, artinya kutuknya Allah atas ar-rasyi, urang nang manapal, wal murtasyi, nang minta tapal. Misalnya, kada mau maurusakan ja, tapi inya berapa barinda. Nah, lamun baanggar nang wajar-wajar aja, inya maurusakan bakucang kirap, naik ka sini, naik ka sini. Kada kawa pang baurusan liur saliur, apalagi zaman wahini. Kada diasi urang, liur aja nang diandalakan. Ya, harus ada pelicinnya, napanya jua ini, munnya kada belicin, iya sudah telingsir barataan atau tasumbalit. Handak baurusan. Kita agama kadada. باب الحاكم يجتهد فيصيب الحق. Ini bab urang jadi hakim, يجتهد, berijtihad ia, فيصيب الحق, maka mengenai yang benar. Isaknya pas membujur ijtihad hakim tadi. Jadi mencari-cari dalil-dalil segala macam Quran hadisnya. وبه قال حدثنا هشام بن عمار حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي حدثنا يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن إبراهيم التيمي عن بسر بن سعيد عن أبي قيس مولى عمرو بن العاص عن عمرو بن العاص أنه, bahwasanya Amr, سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mendangar ia akan Rasulullah SAW bersabda, إذا حكم الحاكم, apabila menghukumkan oleh hakim, فاجتهد, maka berijtihad ia, فأصاب, maka membujur, artinya hasil ijtihadnya ini pas, فله أجران, maka baginya dapat dua pahala. وإذا حكم, apabila menghukumkan, فاجتهد, maka berijtihad, فأخطأ, maka tersalah ia, فله أجر, baginya dapat satu pahala aja. Dosa kada datang. Ini mujtahid. Nah, ulama mujtahid. Nah, ya, nang di sini sebagian ulama fikih menghukumkan bahwa Nabi Adam itu kada salah. Nah, karena sidin berijtihad. Nah, tamakan buah khuldi asal ijtihad sidin. Nah, karena melihat larangan, ولا تقربا هذه الشجرة. Ih, Adam, jangan ikam paraki ini pohon. Nah, kan ada kalau hadzanya, hadza tu kan apa, isim isyarat, musyar ilaihnya lil qarib. Jadi pendapat Nabi Adam, pohon sebuting ini aja nang haram, nang di lain kada, isanya sama aja. Itu lalu hukum kias nah. Jadi Nabi Adam kada salah, tetap aja bujur aja sidin. Jangan nyalahkan Nabi Adam lah kalau kena. Iya jar, gara-gara Adam habis kita uyuh di dunia ini. Ya kada di dunia, kada balaki babini di surga, kada baanakan. Ya. Dalam dunia ada jua sampat bisi anak, bisi macam-macam. Nah, di surga kadada perjuangan lagi tuh, hasil amal berataan. Di dunia ini jua negeri amal mujahadah. Dua kan musuh, nafsu lawan syaitan, iblis nih. Kalau iblis syaitan itu musuh dari luar ngarannya. Nang berat nih nafsu, karena nafsu nih musuh dalam salawar. Nah, ngalih kalau melawaninya nih. Nuntut ilmu segala macam, iya jua ta. Tapakai tauhid kampungan, nyawa ja biar kada mangaji, mun tu handak maalimakan alim ai jua ja. Oh, nang kaya itu pang. Kesah nang pasrah lawan Allah Ta'ala ta. Kada tahu nang berlaku di alam dunia adalah syariat. Nah, napanya yang mun kadada syariatnya jalan kada mau. Nasi dan piring, munnya kada disuap maulah kanyang. Ha, kada mau lah. Ita nasi kada kanyangi jar, imbahnya disuap, han, memberiga. Arba, jangan. Ya kawan hanyar kemes, arba aja sih. Kemes, kemes dudi itu ya. Ini fajtahada, nah, munnya berijtihad, fa asaba, bujur hasil ijtihad, falahu ajrani. Wa idza hakama, apabila mahukumkan, fajtahada, berijtihad, fa akhta'a, maka tasalah ia, falahu ajrun, maka baginya satu pahala aja. Qala Yazidu, berkata Yazid, fahaddastu bihi Aba Bakrin ibna Amr ibn Hazmin, faqala, hakadha haddasanihi Abu Salamata. Seperti inilah mahabarkan akan daku oleh Abu Salamah an Abi Hurairah, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa bihi qala hadatsana Ismail bin Taubah, hadatsana Khalaf bin Khalifah, qala hadatsana Abu Hasyim qala, qala berkata ia, laula hadisu Ibni Buraidah, jikalau tidak hadis riwayat Ibni Buraidah, an abihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qala, Nabi bersabda, al-qudatu salasatun, qadi itu tiga macam. Isnani finnar, dua macam ahli neraka, wa wahidun fil jannah, dan satu qadi dalam surga. Ya. Rajulun alimal haqqa. Yang pertama, seorang laki-laki yang mengetahui nang bujur. Faqadha bihi, maka menghukumkan dengan dia dengan surga, dengan bujur tadi. Fahuwa fil jannah, maka ini dalam surga. Nih. Berat dah, artinya menegakakan nang bujur ni kada semudah, berat. Nang kedua, wa rajulun qada linnas ala jahlin. Nah, seorang laki-laki menghukumkan bagi manusia ala jahlin. Nang sorong tu kada tahu jua, dangar habar jua. Napa ni, fahuwa finnar. Nah, kama urang ni menggelubur dalam neraka. Menjadi qadi. Kada tahu asal usulnya, cuma ditapal urang lawan duit. Nah, matanya, muntungnya, telinganya, hidungnya mahabang Soekarno Hatta. Nah, diam-diam aja lah, jangan bekesah ke lain. Napa habarnya? Finnar. Nang ketiga, wa rajulun jara fil hukmi, seorang laki-laki nang dolim pada hukum, fahuwa finnar, ni ia dalam neraka jua ni. Nang bujur disalahakan, nang salah dibujurakan. Imbahnya dituntut lawan tuan hakimnya, aku kada tahu jar. Anu, hakim wakil aja nang memutus, padahal wanilah wakil ni mun kada restu daripada nang katuanya. Untuk kalau, udah, beratnya ni katua napanya aja, apalagi jadi kepala masjid, maginnya paling uyuh hujan bapanas. Tu jadi kepala masjid, hati-hati. Tamat sekolah balik kampung, diulah orang kepala masjid, jan hokon. Uyuh hujan bapanas. Mun pengurusnya, jangan jua nih. Pengurusnya di masjid. Urang lamak-lamak sorong kurus. Nih, pengurusnya baik lamak jua, kalau nyaman jua tabarat sedikit. Bah, munnya kurus, maangin. Nah, apa lagi? Wa rajulun jara fil hukmi fahuwa finnar. Laqulna, niscaya kami kata, innal qadiya, bahwasanya qadi itu idza ijtahada, apabila ia berijtihad, fahuwa fil jannah, maka ia dalam surga. Nah, ini berupaya nih hendak menjatuhkan hukuman tuan qadi tadi. Situ kemari teh cari kitab, cari ini, cari ini, lengkap. Nah, babun la yahkumul hakimu wa huwa ghadban. Ini bab jangan menghukumkan tuan hakim wa huwa ghadban, walhal ia sedang naik darah. Nah, naik darah artinya hatan anu marah. Nah. وبه قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن عبد الله بن يزيد وأحمد بن ثابت الجهدري كلهم قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن عمير أنه سمع عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه, abahnya Abdurrahman Abi Bakrah, nah, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, bersabda Rasul, لا يقضي قاضي بين اثنين وهو غضبان. Kada boleh menghukumkan tuan qadi antara dua orang walhal ia sedang marah. Parhatan emosi, muha gin habang, jangan handak jadi wasit ini. Talempang kipar gin. وهو غضبان. Wasit tu kan harus adil, nah, melihat bujur-bujur. Nah. Nya ka parkek, melihat parkek. Nah. Nya ka anu, offside, offside. Nah. Offset kan anu bahasa Inggris jua ini, mun bahari bahasanya bemalam jar. Ya, bemalam jar, bemalam. Parkek. قال هشام. Ini bahasa bahari. Bemalam. قال هشام في حديثه. لا ينبغي للحاكم, kada sugianya bagi hakim, أن يقضي, menghukumkan, بين اثنين, antara dua orang, وهو غضبان, walhal ia sedang marah. باب قضية الحاكم لا تحل apa tuh? حراما ولا تحرم حلالا. Ini bab pulang putusan hakim, kada boleh mahalalakan nang haram dan kada boleh jua maharamakan nang halal. Tu tugas urang bingu ayam lah cinta. Urang bingu ayam maharamakan nang halal. Nah, apa sebab jadi haramakan? Sebabnya lah mun kada dipadahakan haram, pada-padanya handak mauntal. Oh, haram, haram ja sudah dua malam haram. Iya, ada nang sudah 20 hari mah haram handak diuntal, arinya kadap pas lasrek pajah mauntal intalu, sakali napang maninjak bibir. Artinya sudah jadi ayam diuntal. Untung kada baluncat ayamnya, kada muntung ninjak ka bibir. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم تختصمون, sungguhnya kamu akan bakaduan, bersengketaan. إلي, kepadaku, jar Nabi. وإنما أنا بشر, hanya saja aku ni manusia jua. ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض. Barangkalinya sebagian kamu, أن يكون, bahwa adalah ia, ألحن, lebih pintar dengan hujahnya, من بعض, dengan sebahagian. وإنما أقضي لكم, hanya saja aku memutus bagi kamu, على نحو مما أسمع منكم, atas seumpama apa yang aku dangar dari kamu. Hanya nang nyata-nyata aja tuh, nang jelas-jelas. فمن قضيت له من حق, maka orang yang aku hukumkan baginya, من حق أخيه, daripada hak saudaranya, شيئا, akan sesuatu, فلا يأخذه, jangan diambil akan dia. Nah, ini putusan Rasulullah jua, cuma ngaran mamandang zahirnya aja, padahal memang hak urang misalnya. Nah, mun tahu hak urang, jangan diambil. Nah, kaya itu dah. Ini kada mantang hakim memutus, oh, ini janggit pian. Iya, jar hakim menghukumakan. Tapi kenyataan gitu urang bahari ada suratnya. فإنما أقطع له, maka hanya saja aku memutus baginya, قطعة من النار, akan sepotong daripada neraka. Ini menyeluput ini. يأتي بها يوم القيامة, yang akan mendatangi dengan dia pada hari kiamat nanti. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر, hanya saja aku ni manusia jua, jar Nabi. Bah, nang ngaran manusia kan bisa jua tasalah tu artinya. Jadi wajar aja ngaran manusia, jangan kada marasa salah. Ngini nang sakit banar manusia. Rasa bujur aja. Maka bila selama perasaan kita rasa bujur, musti sifat tu jiwa pangarasan urangnya. Ya, pasti pangarasannya. Ini merasa inya bujur, urang salah bahabis dah. ولعل بعضكم, barangkali sebagian kamu, أن يكون ألحن, bahwa adalah ia lebih pintar, بحجته, dengan dalilnya, من بعض, daripada sebagian. فمن قطعت له من حق أخيه قطعة, barang siapa aku putuskan, jar Nabi, daripada hak saudaranya akan satu putusan, فإنما أقطع له قطعة من النار. Nah, aku putus itu satu qit'ah, satu juzu daripada neraka. Nya diambil berarti taambil neraka ini. Hati-hati banar jua lah ini. باب من ادعى, ini bab orang yang mengaku ما ليس له, sesuatu nang bukan miliknya, وخاصم فيه, dan menangkar ia, mukhasomah hanya bakaduan padanya gara-gara itu tadi. Nya, mun tanah aja, mun urang bahari, saupa sakali, dua kali, tiga kali alahan pada badangsanak, handak batajak rumah, kada bisi tanah, tajaki aja situ jar, kada apa-apa. Dibariakan kah kada jar. Mbah napa diinjami aja, nya selama inya kawa, anu aja situ, inya kawa nukar jua sudah. Mati nang asal ampunnya ini, nang anak kada kesah jua, sangkan kita abahnya, digawi-gawinya situ, ya, nang kaya itu pang tuh. Ya, nya keadaan dahulu tuh kadada basusuratan, ya, kawa babari, bawakaf, kadada. Wahini sudah harus lengkap surat menyuratnya. Perai ja gin handak umroh, handak ke mana, harus izin dari PT dulu suratnya, kada nang surat dari nang bersangkutan minta izin. Nah, tambah pulang kena surat dari dokter. Nah, ka dokter ni mulakan surat kada mau jua pang gratis. Bah, jar dokter, dah kartas nukar, polpen nukar, walaupun sedikit aja nang tacoretakan. Menukarnya nitu nah. ما ليس له وخاصم به. وبه قال حدثنا عبد الوارث، ya, ابن عبد الصمد ابن عبد الوارث بن سعيد أبو عبيدة، أبي عبيدة، حدثني أبي، حدثني الحسين بن ذكوان عن عبد الله بن بريدة قال حدثني يحيى بن يعمر أن أبا الأسود الديلي, bahwasanya Abul Aswad Ad-Dili, حدثه, mengabarkan ia, عن أبي ذر, daripada Abi Dzar. Abi Dzar Jundub ibnu Junadah Al-Ghifari. Oh, ini diulah ngaran urang keren. Siapa ngaran? Abi Dzar. Nah, awal mengenai Abi Dzar itu Ustadz Uje, Ustadz Jepri Al-Bukhari. Abi Dzar. Itu alam kunyah ngarannya, ngaran aslinya, alam isimnya, iya, Jundub ibnu Junadah Al-Ghifari. Buhan Bani Ghifar. Nah, tapi putingnya disanjung Nabi jua pang, nah, غفار غفر الله. Nah, kabilah Ghifar, mudahan diampuni Allah. Nah, kalau di hadis lain. أنه سمع رسول الله يقول، من ادعى ما ليس له, barang siapa mengaku sesuatu nang bukan miliknya, فليس منا, urang tu bukan golongan kami, jar Nabi. Ngaku mengaku, ini datu unda jar, datu nang di mana kah? Bisi tanah jauh banar pahabisan burung behera, nang datu unda jar di mana tahu. Apalagi nang nyata-nyata luput, nah, nang banisbah kada abahnya nang dibenakan ka lain. Ya, من نسب إلى غير أبيه وهو يعلم فالجنة عليه حرام. Siapa bernisbah bukan kuitannya, bukan datunya, maka urang itu surga haram lawan inya. Mun surga haram berarti kada masuk tuh. Nah, maka ini tapijal dalam kubur berataan manusia nih, alam barzah nih. Munnya sepanjang masa ada muncul anaknya, zuriatnya nang soleh, membantu ya pulang ke atas. Nah, nih ya, ya, jadi kita nih baharaan kau pina jadi urang nang beilmu jua. Mah, kau aja tabulik ka kampung, apalagi lakian, lakian ni sasar batuha, panuhanya di kampung, surung urang, mun takana bacaan kada ica, acam apa, nah, pada acam. Makanya lagi anum nih, tuntut ilmu, jangan sudah mah, kena sudah satangah tuha kena jar, sudah tuha kena mata kaur lagi, handak bakitab kada kawa, apalagi habis tabakar kitab, nah, kebakaran kada kawa pang. Ih, imam tadi kebakaran pulang. Jam 4 ngaung-ngaung pemadam ke mana kah ampak situ. Ini musim kebakaran. Nah, ya, bahati-hati lah meninggalkan handak tulak ngaji, memperiksa dulu kompor, kepena benyalaan aja. Nah, bulik kan habis. Batilam dimakannya jua. Kopiah yang tertinggal cawat sesawat aja lagi ini. Kasihan mana, untung ada nang anu ya, ini perhatian aja pang manusia zaman dulu tabakar, ada nang gaduhinya, paling ada jua basuara, lakas jara aja. Urang dapat musibah lakas jara aja, mestinya ya turutlah berduka cita atau bahasa wini ngarannya kawa balasung. Kawa balasung, balasung kawa. أنه سمع رسول يقول من ادعى ما ليس له فليس منا وليتبوأ مقعده من النار. Hendak menyiapkan tempatnya daripada api neraka. وبه قال حدثنا محمد بن ثعلبة بن سواء, lain sawa ular lain. Salabah anak sawa jar. حدثني عمي محمد بن سواء عن حسين المعلم عن مطر الوراق. Nah, paguruan Ghazali. عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعان على خصومة بظلم. Barang siapa menolong atas sengketa dengan zalimnya, أو يعين على ظلم, atau menolong atas yang dizalim, لم يزل في سخط الله حتى ينزع. Senantiasa urang tu di dalam murkanya Allah, حتى ينزع, sampai ia dicabut, dihilangakan hanyar. باب البينة على المدعي. Nah, sini aja. Bahari 8 Safar 1410. Tanggal 6 bulan 7 tahun 95. Wallahu a'lam.